Samuel basembele bala sika kitoko o bale no kuna biso uti Dubai ele ngai alikuwa bale na bino pamba te o babale na bino fula mipepe o bala original. Samuel bokila una beta badada lo kwa mesina pulga sia yo beta bale na ko beta bale na David na terrain yo beta bale makaso o kanisa bale na sika Shadow yo beta bale na sika te yo beta ka bale na bashasa na finana na Samuel yo kasi ngai bite soko bona kana beta balo chaka fuena ko fundo na ekole ko suba na mbetu nka kuna mona yo pa bina kabu na mata biti mbetu na libanda yo suba na mbetu ti Shadow supa ndinga sango na ekole na fune pa mashano kya yo boy sai yo kasi ni ada soko benga mashano asangani na kuna no kuna biso no ko piche na borsa o beta apanza batu batempa azama kasi babengana kuna Etats-Unis na boma mundele moko bino kubwana nango papa bino na lemba na ya sani koko no kuna bino na makasi neza no imutabaluka ka pemina ba sama amalo so ate pembo ngoza bomi musani ka kulia ya bani ba mapa mama do yo sama yo po bosa nga fora lo bato sa konko banya tota so na nga maître gena baninga bino mo boyoka abosa nga na champion gena sama yo ko lela akomona na oboma o yo Shadow yo boy sanga so na gane na kila mapapa ne pa biso to parier sama ngoto makolongulu otasa ba fumi jido pona ba ko ba pousser a mapa amela minga Shadow ko ba bima de ku kina zolo azala soko kinzala kanga nzeta libora kati yo bi na fami bino za mwindo kwa sema peka bonobo yango ko ba kufa nelenga malobo yango Shadow kende pa ko kuna bino vacances ko kuna bino peso ko ka kuna bino ke tanga ye aso meli na meli ma ya mwindo na sika bebo yango tuna papa bango soki lipezala na mikuwa aso tante tanga ngami benga Jackie yango Shadow tali koslo ka tonga bayuda mutulo kwa la soke pandilo kwa pakata dolare mama mado mama Samuel yo za nyona nga 500 depuis na defisa kyo kala wana ba jeudi ti lelo no to pesa ngo lelo Shadow na soki doke na pesa nini go nini jelat mukolo ni na 2030 ndoko pesa mbongo ngo Shadow skolo ba mo pani pona nyono dolo bela bongo parce que ba bola nyonga 500 fois ba ko futa on te rumele sa ba année ye ngana na ba bola oli akuli pe ka ukana matembele na fufu bola mba bete fufa bede bongo yo nde ba bola ti Samuel bo bino mo mela ka supu yo ne mi yo ne bima aussi la raté chaque jour ka biteku bilino ta semaine biteku na ba bicarbonate bo chaka na so biloko lali pa bino depuis na kende ko le moto malonga na lia Shadow bo bino mwana mbongo bo ko ta tv pa biso ti mukwana mama bina gogolo ka kilo koso kaka obebe saku tapi na biso telu mabe ekodime koti sabadi ya bo mama tindio boya papa tindio boya omoni mbona mesa iba bino botikana koyemba nde boyemba nde ngwana eske bayemba ngo bongo ato na kati église bozoka yemba banzembo nde boyemba nde ngwana bayemba ngo bongo te botana efsa ya Debora ayemba ngo bien ndenge ayemba kitoko koleka bino ku ya Debora ayemba ndenge oyemba kitoko ndenge ngwana oleka bango yokisa bango motema pasi kodime bongola motema na kindoki nayo keba na moyibi nayo keba okozanga lola keba na lokuta nayo keba